Lâran deoc'h n'em eus evet takenn. Negativel. Ah bah souezhus tra. Bon, un taol kastiz a dek euro ha 80 po, hag tennet vo daou boent diwar ho trebleign. 37 e-lec'h 30 n'eo ket fin ar bed. Bed speredek evit ur wech, enfin. Un eil taol kastiz po, matresse? Non, mat eo, mat eo, mat eo, Aotrou Archer. Trugarez, Aotrou Archer. Bon, na chomit war iouz. Hag e rin, Aotrou Archer, hag e rin. Kenavo, Aotrou Archer. Toull ma rer an Aotrou Archer! Selaouit ma mouezh ha ma mouezh hepken. N'eus netra a c'hell lakaat ac'hanoc'h diaes. N'eus netra a c'hell chalañ ac'hanoc'h. N'eus netra a c'hell distabilaat ac'hanoc'h. Bremañ ma'z oc'h distanet ez eus ur skeudenn en ho penn. Ur skeudenn a ra vad deoc'h. Ur skeudenn a lak ac'hanoc'h da vousc'hoarzhin. Mat eo? Ya. Petra eo ar skeudenn-se? Un enezenn didud. Dioto. Diarcher. Didalgastiz. Diarc'hant. Difallakr. Dizemour. Analit mat dre ho kof. Dianalit bremañ. Na mat n'am zantit rit ket. Digorit ho taoulagad goustadik. Bremañ e voc'h seder betek an noz. Ha pelloc'h c'hoazh marteze. Daou boent? Ivez n'eo ket posupl, met bewech e c'houlennan diganit diwall mat war an hent. Kezig, gwashoc'h zo war an tamm douar patatez-mañ. Brezelioù, kleñvejoù-red. Yac'h-pesk omp-ni ha karout a ran ac'hanout dreist pep tra. Graet 'peus ur gentelig yoga, Zenier? N'eus kenwetur ebet ganin. Chomet on a-sav 5 munut. Lâret 'oa dit e rae vad d'ar c'horf ha d'ar spered. Oh ya, kalz gwelloc'h n'em santan bremañ. Mall zo warnon e errufes, kezig. E pelec'h emaout bremañ? Nepell deus Rostren, gav din. Vin ket pell ken. Eh, bouchig trouz ma c'hazez vihan. Mm, bouchig tomm ma razh bras. Putain! Putain! Putain!